Lasi pini nelitum ahin pen labangso pherangke atum along lam klar kepidun kangtung ke lalo je kedamtang niphai kethom along abirta keklang Singnot Lekthe LP School along school thanthe mate master chevangve mate school pangramthe pu abirta keklang along neli ahin pen kaningjedun kangtung ke lalo je labangso school along ningkan 2020 pensi master nangkejoin chenglang, laso aphrang ke master ave, lasi penang pen ningkan 4 running lo, lasi ningkan 4 angbong pen ningkan 2 ke corona mate COVID-19 si chodetlo, school college anta avedetlo, lapen non ningkan 1 abang ke lapu a school running voilo, kedamtang Ganotsav ahut setame laso school patilo, lasi sodak abang ke school kanghap chek mate kevangvedet alam abang lalo je, luthan abang abang alangli piso ke-en mate ajutang dokok ajoine department pen ni 15 apharman suti kechohang do, lasi labangso suti kechohang ateng pen pini tarik 6 an abang ke mate niphai 6 an abang ke alangli kejutlo, lasi mo hopta angbong pensi school than pame pu mate a master vangpo pusi neliphan ta nangchechaklo, lasi labangso alam abang ke neli ahin pen setame lam klar pidunlo, lapen anpar setame labangso a school along jitu central scheme JJM pen isi ring well mate lang-ejun avarsai kipi do setame komat amen ne lake education department aphan ta chiningrilo, sir aphan ta chiningrilo, EM sir aphan ta, lapen anpar setame PHE department aphan setame neli kepudamji abang ke labangso a school amen pen apak le kam along setame prapjin pen nangpattangji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Pini arni setame thangnat ta ladak ketheklong avelang labangso school along jitu JJM ahin pen mate central scheme pen nangkepi lang-ejun avarsai ke thangnat ta avelang. Lasi neli ahin pen labang la-ansi kepaklangdunji aphansi neli ahin pen arjap-iklo. Pardon. Neli men, neli labangso school along a managing committee president. Nelitum school ke, school men abang ke Singnot Lekthe School, LP School. Lasi pani siak ko la pherangke atum vanglo. Di koson koson ladak ke pulo. Ko ke neli ke, ne, pisili alam chinine ta hala sir chuti ke-en pine ko chinidun amatsi. Neli ningjedetlo ba EM aphan ta chiningrilo jalo. Ningjedetlo lasi non lam klar nangchipiklo. Lasi non abang ke pu la alangli office angho ta vangthulo, EM si nangtoilo pulo. Lasi non abang school ta dothupo, master ta vangpo pusi non nangthanlo, lasi ako neli ko lam klar nangchipilo la. Tangte labangso Singnot Lekthe LP School a master ni ko-an apharman si chuti ke-en-iklo, labangso aputhak ke nangli chinidun-ik ma tangte? Non neli karjulong ateng pute 15 ansi chuti ke-en. Pini an si tarik 6 la chuti ke-en ateng ke jutlo si karjulong. Labangso chuti en pini last-iklo ni 15 apharman pu. Te penap chevangpo pu nanglitum lapuson abirta long mate la sir aphan? Oh, birta longlo, la president amatsi nangthan-iklo. Nangpi sang Rajen Engti si president nangthanlo, vangpo penap penap dik pen ke master ko nangtenthupo. Nelitum aphan nangthan. Lasi ta chorolo lasi vangthupo pulo, mesenlo lasi school abang kai ateng dopo si ta ning arong. Tangte labangso Singnot Lekthe LP School along osomar ke bang an bak do-iklo? Ne bang 35 ne do. Aphai ke neli ke tha de pot pada nang ke doji. Total ke 40 bak doji bo. 40 bang piket ne doji. Ne ke dak 35 ne an ke dun bo. Tangte labangso Singnot Lekthe LP School along SMC a committee along nangli kopine arpu do do ma, ke-en dun do ma? Neli ke member.